Ӕнӕниздзинадмӕ ӕркӕсын уавӕртӕ алы ран нӕй, уӕлдайдӕр та хӕххон хъӕуты. Кӕм ма дзӕбӕх кӕнӕм уӕдӕ нӕхи, ахӕм фарстайыл рагӕй дзурынц адӕм. Цы медицинон пункттӕ дзы ис, уыдон кӕлӕддзаг уавӕрмӕ ӕрхаудысты, кусджытӕ та дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Фӕлӕ тагъд ӕххуысы мадзӕлттӕ фӕзындзысты тагъдгомау. Ныхас радтой сӕрмагонд службӕтӕ, цалцӕггӕнинаг куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц. Ног специалисттӕ дӕр кусынмӕ цӕттӕ сты. Нӕ къуыдайраг мыггагимӕ уацхӕссӕг Саулохты Ланӕ бацӕттӕ кодта дыгуронау ӕрмӕг ирон диалекты дзурӕг редакторы фӕрцы. Сӕ иумӕйаг сфӕлдыстадӕй цы рауад, уымӕ та бафси, бакӕсут. Толдзгуни цӕруй 300 ма ӕртинсӕй адӕймаги, уонӕй 55 ӕнцӕ сувӕллӕнттӕ. Ӕртӕ сувӕллонебӕл ӕртигай ӕнзтӕ дӕр нӕма цӕуй. Гъӕуи дохтири ӕнхус куд нӕ гъӕуй. Фельдшерон амбулатори си бӕргӕ ес, фал хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕри ӕй ӕ бунат дӕр. Цӕуй ибӕл дӕс ӕма дууинсӕй анзи. Амбулаторий чи фельдшер косуй, е дӕр ӕзиниккон нӕбал ӕй, ма бӕргӕ гъӕуй кӕстӕр медицинон косӕг, уӕд ин фенцондӕр уидӕ дзӕвгарӕ. Уодзӕнӕй нӕмӕ бонӕ кӕми уонцӕ хъан ма сӕхе кӕми дзӕбӕх кӕнонцӕ, уӕхӕн дууӕ палати. Уодзӕнӕй си аллихузи дохтуртӕ зӕрдӕ не нӕвӕрунцӕ, стӕмӕ дӕндӕгути дохтур, силгоймӕгти дохтур. Тодзгуни цӕргутӕ хъӕбӕр бӕргӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ нӕуӕг специалиститӕмӕ, хезунцӕ нӕуӕгӕй ивддзийнӕдтӕ сӕ гъӕуи, ма си чидӕр ӕййивтитӕ ӕцӕгӕйдӕр цӕуй. Сӕ ӕнгъӕлджийнӕдтӕ дзӕгъӕли нӕ нцӕ, аразунцӕ си нӕуӕг ФАП. Паддзахадон стратегий арӕнтӕмӕ гӕсгӕ медицинон ӕнхус сӕ гъӕуи фӕххуӕздӕр уодзӕнӕй. Ачи медицинон объект цӕттӕ уодзӕнӕй иннӕ анз, ма имӕ хъӕбӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ. Цӕхуӕн уодзӕнӕй, уой фӕййинӕн ес Джинагъай гъӕуи. Ами арӕзт ӕрцудӕй нуриккон домӕнтӕмӕ гӕсгӕ нӕуӕг фельдшерон-акушерон амбулатори. Нур адӕни дзӕбӕх кӕндзӕнцӕ 1300 километри бӕрзӕндӕни. Фельдшер куд зӕгъуй, уотемӕй ами цӕруй 70 рацӕргӕ адӕймаги. Фулдӕр сӕ тухсун кӕнуй тоги ӕлхъивдадӕ. Хонхи уӕлдӕф уӕззау ӕй, уомӕ гӕсгӕ ӕнӕ дохтири ӕнхусӕй ӕй хъӕбӕр зин. Донцӕ нин хачи медпункт. Абай хъӕбӕр хуарз медпункт зӕгъун ӕнгъезуй. Алчидӕр си ес гъар дон, ес отопление. Зӕрӕндтӕн дӕр имӕ ӕнцон цӕуӕн. Паддзахадон стратегимӕ гӕсгӕ ФАП-итӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнцӕ идард гъӕути. Минкъий рӕвдзӕдӕр кӕми ӕнцӕ, уоми сӕ бацалцӕг кӕндзӕнцӕ, иннӕ рауӕнти ба нӕугутӕ искӕндзӕнцӕ. Нӕ республики ӕнӕнездзийнади министради куд зӕгъунцӕ, уотемӕй ма гъӕуама арӕзт ӕрцӕуонцӕ дууӕ модулон ФАП-и. Еу си исамайдзӕнцӕ ЦЕ-йи, инней ба Редантти гъӕуи. Ачи бон республики ФАП-итӕн сӕ ӕрдӕгӕй цалцӕг кӕнуйнаг. Мах ечи фарстабӕл косӕн, ног ФАП-итӕ кӕми гъӕуй райгон кӕнун, уордӕмӕ цы мадзал кӕнджиан чи гъӕуй, уой. Мӕнкъӕйдӕр гъӕутӕ нӕ республики ӕнцӕ инсӕй. Уоми ка цӕруй, уонӕмӕ фельдшертӕ цӕунцӕ сӕрмагонд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Минкъий гъӕути медицинон пунктитӕ закъонмӕ гӕсгӕ нӕййес. Савлохти Лана, Джиоти Николас, Каджайти Александр, Иристони хабӕрттӕ.